idea. See on ka hea tuju, eks ju? Ma pead ületi sisse juba teeme. Mis on Eesti elus head? Ma arvan, et puhas elukeskkond, kus me elame. Mitte selline ülerahvastatus. Mis on teie elus head? Ma ei tea. Mina olen eluga rahul. Mulle meeldib see, kus me elan. Haapsalu on tore. Siin saab lõunapausi ja lujumas käia juba. Väikse viigi vesi on soe. Lapsed on toredad. Emadepäev oli just palju lilli. Mis teid viimati naeratama pani? Meil on Haapsalus teatristuudio ja me tulime just uue tükiga lavale. Ja nüüd on saanud palju naeratada sellepärast, et kõik kingivad lilli ja käivad etendusi vaatamas. Millele mõtlemine teeb alati tuju paremaks? Lastele, väikestele kassipoegadele, mis mul kodus on. Kes võiks olla see tuntud inimene, kes oma hea tujuga on alati eeskujuks? Mul on siin lahedad naabrinaised. Liivia Leškin ja Epp-Maria Kokamägi. Väga toredad inimesed alati naeratavad, lehvitavad, on tegusad ja suureks eeskujuks. Ajavad oma asja.